Te 'peus bet anavezet ivez ar poent ma veze graet beliadegoù e Seg da noz e-pad ar goañv hein? Ah ya, beliadegoù ya. Ya. Ya, bez' e oa daou seurt beliadegoù, ar beliadegoù a veze graet en ti da c'hoari domino pe kartoù pe traoù-se, hag ar beliadegoù a veze graet en all neuze e-barzh ar greñchoù. E-barzh ar greñchoù, pe gouel greñch e veze graet diouzh an dra a-wechoù ivez. Pa veze glav an deiz e veze ket moaien da labourat war ar park. Setu ez eomp e-barzh ar greñchoù ha lod a rea botegi, paneroù, ma n'int ket eier da dro an trichaod. Ya, hag a-wechoù e veze tud eus daou pe tri ti e-barzh mestr ar greñch, greñch ober an dra. Ya. Bremañ Etu an eil zeske gant egile. Lod all ne ouient ket ober, n'oa ket desket ober paneroù, ar re traoù all az ae da gempenn ar sternaj pe da livañ anezho gant un espes peinture du, koltar du, veze lakaet outo da gris, da lakaat anezho mat kwa, soupl. Lod all a rae traoù all, kempenn ar c'hirri pe livañ ar c'hirri pe kempenn traoù-se kwa. Ya, an dra e veze graet war an deiz kwa. Ya, war an deiz memes. Pe diouzh an noz goude koan a-wechoù. Ah, ya. Pa veze gellet labourat er park war an deiz e veze graet diouzh an noz neuze ar veilhadeg. Endal ar gouel greñch e veze graet war an deiz hag ar veilhadeg diouzh an noz. Ah, ya. Ya. Pa deue tud eus daou pe tri di e veze d'ober paneroù war an deiz a-wechoù da lâret eo chom gant o koan. Del, chom gant o c'hoan ha goude koan ez eent adarre d'ober ar banner pe ar boutik pe ne bennak. Ya. Ha neuze e veze kontet... Ha lod a yoa a ouie ober mat-kenañ boutegi pe o faneroù. Ah, ya. Lod a ouie ober labourat mat ha gwell. Setu ar re-se a zeske d'ar re all. A zeske d'ar re all penaos ober. Ya. Hag aze e veze klevet traoù a bep seurt, kredabl Ah, kontañ istorioù veze graet ivez, ya. Ya, ya. Kar en ur ober an dra gant an daouarn evel-just, an dra eo un tamm labour mekanik d'ober quoi, un tamm labour aes d'ober, n'eo ket ezhomm kalz a ijin. Setu e veze amzer da gaozeal. Ya, ya. Veze kontet istorioù. Hag En ti goude e-pad an domino e veze ket kaoze kalz. War-lerc'h ar barti, ya. War-lerc'h ar barti domino, petamant goude e veze kafe war-lerc'h. Ha neuze e veze kontet bidennoù. Met a-hend-all e-pad ma e-pad an domino n'oa ket n'oa ket da gaozeal re. N'oa ket da gaozeal re. An dra-se a vire diouzh ar re all soñjal en o labour ya, evit ar c'hoari. Ya. Hag an dra e veze graet e pep ti neuze e-pad ar goañv pe? Ya, dreist-holl an amezeien, met tud eus ar familh a deu ivez a-belloc'h an-dall. Setu a-wechoù e veze tud eus ar familh ouzhpenn an amezeien. Setu neuze e reneveze un tammig strollad an amezeien kwa. Ya, pa deue tud eus e lec'h all e veze muioc'h a ambiañs kwa, e tud en ur c'hontre all. Ya, en-dal e-barzh er c'hontre alies 'veze graet neuze. Ya. Ni mi fachet 'vije an dud neuze neuze 'vije just arreet 'vije ket. A-wechoù c'hen gave. Tamm der c'hleuz pe tamm bord er park dre un tammig hag egile. Neuze un dervezh bep sizhun quoi. Ah, ya. E-pad pa veze ar familh vras pa veze pe e-ser an amezeien war deja an daou viz diouzhtu war ba miz Genver, miz Du ha miz Kerzu quoi. Ah ya, ah ya. Goude komañse ar lakaat ar patatez, goude oa echu. Ah ya, oa ket amzer ken. Oa ket amzer ken.